beneficio hopi leuk di Digicel. Sigur cu si. Yes? Si. Great. Ainda hende Mi ta- corda, mi ta bo sa cu tiki ainda hende jaloers. corda mi. Si. Ainda hende corda mi. Si, si, si. Si. Awor e menos acordé. Yes, so internet never forget, guys. Si. Internet never Yes. forget. Yes. Conta nos, kico, kico tin di nobo? Well, manera boso sa, um, Digicel Sasaki um, a habri su portanan. Nos tata na Boulevard Promé. Desde september aña pasá uh, nos a habri un retail location nobo, unda ku tin Digicel Business. Dus nos kier a share un tiki mas awareness ariba e adres nobo ku nos tin and at the same time um, beneficia nos clientenan ku ta shop i nan kaba, unda ku kada compra di 15 florin bai ariba, si bo hasi bo bill payment. Of si bo compra un SIM, un eSIM of un top-up, automaticamente bo ta participa, unda ku 30 di juni nos ta sera e campaña, dus aki pari dia, anto nos ta saca e ganador di un iPhone 17 nobo, nobo, nobo. I asina nos ke bisa danki na tur nos clientenan ku ta shop ku nos i pa laga sa ku nos tin un retail location nobo nobo. Dus nos no a sera, nos a just muda pa un localidad nobo. iPhone 17? Yes! Wow. We love giving out phones. We love it. So there you go. That's the one. Si. Is de color tambe? Mas Of a mi e tin ta ku double open check for e color. Si mi surprise. no ta era nos tin un choice di tri, tres ku nos por duna e ganador. Anto, Oh. si, claro. Yo. Anto yori nan por kies i nan ta kla pa mundial. Dus nan tin un telefon nobo nobo. I Kla pa saka portret. konektividat ku data ilimita. Anto there you go. Nice. Er, bo Ready to letterlijk, rumble. bo por letterlijk wak voetbal voor die tour caminda na Aruba, doesn't matter. Bo por streamen, vooral si bo tin e data ilimita asina. E ta echt mane ganga. Yes. Y bo portretnan ta bay sali fabuloso cu e Yes. telefon Exactly, nobo ey. exactly. Yes. Ken tin Dus iPhone kiko bo 17 tin ku kaba? hasi? Dus basicamente si bo paga bo recibo, bo cumpra un SIM, eSIM, top up of un telefon, dus any spend 15 florin bay ariba cu ta given, bo ta participa pa e iPhone 17. Tremendo. Ok, dus aki 3 dia nos ta cera campaña, nos ta sacando e ganador 5 di juni. 3 dia, oh my 3 God. dia Yes, caba, 3 si. sí, Dia mas. yes, 3 dia mas, nos ta sacando e ganador 5 di juni. Dus in between those days, si abo a shop, y bo haña un yamada di mi, dus ni otro Ah, hende, ta. Ya dus tu tambe sabe. tin, tambe Ay. tin. Ay. Dus tambe tin, no laga nan otro hende yama bo, bisa bo, bo gana un iPhone 17, si. No, Mi lazy. number no yama bo, of bo sa cu ta Leslie di Digicel. It's a scam. And y nan nos ta Dus corda verifica. su stem, mensen, corda su stem. Pero mi lo haci bo par di pregunta tambe cu bo lo sa cu who you are and who I am y cu bo ta cliente di Digicel. Y y nanan bo por ta un feliz ganador, so you better pick up the phone. Dus den 3 dia mi ta bay haña mi telefon nobo anto. Well, Alex. Si bo pasa No. Digicel Wow. su saki. Sí, Sí. di bay pasa. Laga e Wow. premio Sí, pa bo otro hende. pasa. E pa ta pa tur cliente. Si mi tin suerte, Tur si mi tin cliente. suerte, Yes. si mi tin suerte mi por gana atrobe. Bo Leslie, tin bo suerte. scacha, bo Bo ta. saca Alex Ponson, bo ta bente foto, bo ta saca. Pakiko? Ay no. Bo ta Sharon. bahaya un Homber di suerte. caba. Anto- Alex ta un homber di suerte. Si mi si mi gana atrobe ke pasa? E ta bay share cu nos. Bo ta Paso, kere? bo tin e choice tambe cu bo por bisa no na e gift, no? So esey ta un Bisa compliance. no na e Claro cu Bisa sí. no. Ken? Ora Ken ta mi bay lo bisa haci- mi no? lo haci bo pregunta si bo Lizzy, kier ki- regala ami. Lizzy, ki dia- Automaticamente it's a given. It's a given. Yeah. Ki Era dia así. ba tene un hende bisa no na un E ta gift? un compliance question cu mi tin cu haci bo. Si bo ta- Serio? Yes, for sure. Claro cu si. Wow. Claro cu si. Tin hendenan cu no ta, no por tuma gift of for whatever reason. Bo tin razon. Of compania of zonan. Tin razon. Tin aparte inan tambe. Dus, dus Alex, por ta, si nos yama bo, bo por bisa no. Wel, kere Bo mi por bisa cu no, nunca Alex. mi lo bisa cu no. Pero e ta, e ta, e ta great, si. Dus e ta, e ta Yes. hopi mes. Dus Sasaki su horario ta di 9 or pa 5 or y mei, so bo por shop sin stop. Bo por paga bo recibo na bali, bo por pag'é na kiosk, si bo tin bo number di cuenta cu ta hopi mas facil, y automaticamente bo ta participa. So, super on. Nice, nice. Kico mas bo ta bini nan dus? Si, dus si nan bo por, si bo ta un postpaid client, besides paga bo recibo, bo por habri un postpaid contract. Si bo ta cla pa haci e jump enanan cu bo kier paga bo recibo un biaha pa luna, bo kier tin beneficionan di un liña, bo por cera bo contract enan. You can buy a phone, bo por cumpra un telefon, bo por top up eSIM, tourist SIM, dus basicamente tur transaction cu Digicel ta ofrece awoki ta available na e retail di Sasaki. Dus nos tin business y awoki nos tin retail tambe cu ta Tin super business y awesome. pleasure. Y awo pa Business and pleasure. oyentenan cu kisas kier cambia e momento ki paso nan wak cu nan bosa. On the Tin spot. chance, nan Yes. tambe por? Yes, y esaki tambe ta porque cu nos a haci campaña, unda cu nos no kier bisa solamente nos clientenan danki cu boso ta shop y paga boso recibo, pero si bo ta cla pa haci e jump, si bo ta cla pa bin pa data ilimita, bishita nos, no bay otro retail store pa e ultimo 3 dianan, bin cerca nos pasobra bo tin e chance kinanan cu bo participa y gana. Awesome. Yes. Nice, I like it. Great. Dus e ora, ya, ami tin ku bai awe of mañan. En geluk. Otro mañan ainda por, toch? Yes, so nos ta te ku djasabra available. Te djasabra. Nos ta si, dus 1, 2, 3, si, anto dus nos ta sera e kampaña. Dus ki ora bo ta yama mi? Djasabra of djadomingo? Bo, bo, nos lo wak, no? Nos lo wak. Ok, Dus ki di, tin- ki ora bo lo yama e ganador? Bo pone asina. Dus by compliance mi tin ku saka kuatro ganador, anto e promé lo wòrdu yamá, bo tin Ya, bo tin ku kontestá e telefon, si no bo tin 24 ora pa yama mi bèk, if not I need to go to the second, anto asina i nan. Dus tin 24 certain ora ta zona hopi si. 24 ora ta zona hopi, pero nos a discuss esaki hopi biaha i den kampañanan tempu ku nos a regala e diesinko iPhone. Alex bo ta kòrda, right? Si. Diesinko iPhone. Ok. Diesinko Ta kòrda? iPhone? Bo ta kòrda? Wow. Ku nos a bisa nos ta duna e kliente kinanan por ta e ta trahando, por ta su telefon ta den locker of whatever reason, 24 ora pa yama bèk. And it's fair for everybody, you know? Claro. So den 24 ora if it's not you, then it's not meant to be. Si, si bo ta trahando, bo no por a contesta, bo yama Correcto. back. Si. Ami ta un di e tiponan ku ora mi a un number deskonosí, ami no ta ni kontestá ni yama bèk. Si, pero mi number ta fun. So si bo wak un fun number, you know e ta mane ok, e ta un number un tiki apart. So, yeah. Ok. Ok. Yes. No, pero awor ku nan sa esei, awor nan tin ku kontestá, obligá di kontestá tur number. Esei, Tin ku kontestá, si bo yama yes. djasabra, no sa kaba ku djasabra, kualkier number ku yama bo kontestá, of djadomingo, Sí. kualkier number ku yama, of Sí. Bo sa ora no sa kaba ku, Yes. ey, e djasabra bo ta wòrdu yamá, dus e ora un hende yama bo, kontest'é. Yes, and it's the best kind of calls. Mi ta kere un di e partinan di mas leuk ora ku Digicel ta hasi kampañanan asina ta E ya e reaccion di e clientenan. Dus hopi di nan no ta kere, ta yama mi of ta bin store of a yama tienda anto bisa un scam of un di nan a hasta bay keha mi. Pero it's super fun ora cu nan sa cu di berdad you are lucky one. Nice. Wow. Nice. Wow. Right Alex? Si, sigur cu si. Abo tambe kere ke ta un prank of no? Si. Si. Ki ba gana atrobe? Lief? Ki ba gana cash? Toch? Cash. Cash, Hala toch? gana cash. Cash money. Nos a haya algo aki den? No. Oh, No. Oh wow. Mi Oh, yuna wow. bai ku tuko. Oh wow. Aha. Mi- Blame the kids. Sí. Sí. Yes, Yes. yes, konta Sí, nos. No, so na publiqué online. Sanger so aha ya. Wow. Sí. Eso na sin Jes dolor. dos yuna bai ku tuko di bia. Jes dos bon tin tampoco. Just dos? Sí, sí, Ai, jes dos wow. yu meeting. Appeltje valt niet ver van de bomen, toch? Ni un pastechi di truck. Ni, ni un pastechi, Ni ni un un pastechi dedito. di truck. Ni No? un Ni un dedito. dedito. Lumpia. Sigur? Uy, No. George, pena la vida! No, Ah, pero George. great. Dus nos invita tur hende ora pa bai paga Digicel Sasaki. Digicel Sasaki y hasi pago anto Hala y nan, Madrid. y nan so bo tin chance di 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 ¿cómo llama? Participa. Dus no na otro Digicel. Well, bo, claro que bo bai otro Digicel. Bo por, pero Pero si Pero bo ke ami lo gana. Pa bo ke bisa- gana. Ami lo bisa bishita nos tienda, bin wak unda nos ta situa si bo no a bin ainda. Anto, I would say take a chance, why not? Pay your bill and participa, for sure. Y si bo paga bo bill caba, bo por djis bai paga shen florin mas pa bo sa Bo por pone paga un bo otro hende su cuenta. bill, Sigur bo cu por sí. tapa otro Sigur cu cos. sí, why not? Why not? Djis Excuses haci un transaccion inan. Dje cinco florin bai ariba. Yes, for sure. Cualkier transaccion haci el, anto bo ta There you go. bo ta participa. Wel, danki pa ta hunto cu nos tambe awe den Thank you studio. guys.